Хошхоног, хошхоног асараа гээшэ намда. Хошхоног эдихэм хүрэнэ. Сайн байна. Доктор Лектор, би хандама, тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Зай, айлшалжа ерээ хадаа һуугыш даа. Намайе эндэ ехэ муугаар эдеэлүүлнэл даа. Үдэр бүри урдамни гахайн, нохойн бүрдүүг табижа үгэнэ. Та мүнөөдэр кафедэ эдеэлээ гүт даа? Би мүнөөдэр ресторан соо эдеэлээ һэм бэ. Ресторан? Чё-то даже рестораном не пахнет. Ну-ка. Бууза. Мүнөөдэр обедтэ бууза эдеэхэн гүш даа. Свердловоор тэрэ Шэнэхээнэй позна соо эдеэлээ гүш даа. Тиимэ гү? Тиимэл даа, зүб таагаат. Шэнэхээнэй позна соо талханиинь бесплатно зандаа гү? Үгы юм ааб даа. Юу талханиинь бесплатно байха юм? Тэрэ саг давно үнгэрөө юм ааб даа. Түрүүн би Шэнэхээнэй позна соо нэгэ түхэреэн шарбин заказ хээд, 10 кусок талхыень кетчуп горчицатай эдишэгшэ юм бэ. Зай. Ши намда юу амтатай асараабши? Гаргыш дүргөөр, хэды болон хүлеэжэл байхам биб. Юушье асараагүй һэн гүш, эрьюу амитанш даа. Хотя бы нэгэ шарбин, чебурек, сосиска в тесте абаад ерэхэ һэнэш, зундаг. Тээ дахин ерэхэдээ нэгэ юумэ абаад ерэнэ ааб даа. Пирожки могу состряпать. Или чебуреки состряпать. Дахин намда ерэхэдээ оройнгын амтатай бууза абаад ерэхэш. Оройнгын амтатай бууза абаад ерэхэш. Оройнгын? Би хайшан гээд 60 километр саанаһаа бууза абаад ерэхэ болоно гээшэбиб? Ши, женщина, меня послушай. Намһаа юумэ мэдэхэ гээ һаа, ши намда оройнгын бууза абаад ерэхэш. Хайшан гээд асарнаш, не мои проблемы. Гусинкын маршруткаар ошоно гүш, таксигаар ошоно гүш, намда хамаагүй. А теперь, женщина, уйлша.